doang tuh. Yang waktu itu yang main layangan di tanah merah tuh. Iya, yang ada empang doang. Iya tuh yang ada empang. Iya. Yang kita ngejongir akhirnya goblok tuh empang. Orang itu bang, astagfirullahaladzim. Tawa mulu bang, itu bang kalau saya bang, bang inget bang. Parah banget. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Balik lagi di channel Betawi Jadul. Bersama saya Rifki Diakmal yang sering dipanggil si Om atau si Kucrut. Kali ini nih saya mau nyeritain tentang kehidupan sehari-hari. Biasanya kalau seumuran saya sih pada doyan main. Nah, kali ini nih saya kedatangan narasumber atau teman saya sendiri nih. Assalamualaikum. Waalaikumsalam bang. Gimana bang kabarnya? Alhamdulillah baik. Namanya siapa nih bang? Ya Nanda bang. Rumahnya abang belum makan ya bang ya? Iya udah gitu dulu bang. Oh no. Soalnya kelihatan bang dari mukanya, soalnya mukanya pucat nih bang. Terus abang sekolah di mana bang? Gandul 1 bang. Oh Gandul 1 yang itu bang ya, apa namanya? Apa sih namanya yang dekat Alfamart? Oh iya tuh yang dekat Alfamart. Terus abang kelas berapa nih bang? Kelas 6. Oh kelas 6, sama kayak saya berarti bang. Nah gini bang, saya mau ngebahas tentang kehidupan abang itu sehari-hari itu gimana bang? Ya main layangan, main bola, ngobak di empang. Nah itu dah banyak, masih banyak ya bang. Terus kalau misalnya abang kalau bangun tidur itu jam berapa bang? Ya paling lama jam 10 bang. Jam 10 bang? Iya. Kalau kagak bangun jam segitu diseret-seret sama baba. Untungnya diseret bang, kalau disiram aja bang lebih parah dah bang itu bang. Iya juga lebih parah bang. Terus apa lagi bang ya? Makanan kesukaan abang apa bang? Ayam disambelin bang. Oh ayam lah, saya mah ayam nggak suka bang, nggak, tapi enak bang kalau ayam mah. Terus nah sekarang makanan yang paling nggak suka apa nih bang? Jengkol bang sama pete. Jengkol sama pete bang? Iya. Ya andainya kalau makan jengkol sama pete kamar mandi bau mulu. Bau bang. Lah abang kalah nih sama saya. Lah saya nih bang, jengkol diapain aja bang? Goreng kayak mau diapain kayak mau sambel-sambelin kayak. Saya mau doyan bang. Nyampe saya makannya di dalam bang. Biar kalau pada kebauan bang. Abang nih kalau bangun tidur paling lama jam berapa bang? Kalau saya nih bang, bangunnya 17-an bang. Iya, lebih parah daripada saya bang. Lebih parah bang, saya mah. Itu diomelin gua bang nggak? Wah, agak bang, saya mah kagak ceret saya mah. Saya nih bang, pintu nih, pintu kamar, saya kunci bang. Biar kagak digituin, biar kagak diseret bang. Saya mau kasih pertanyaan lagi nih bang. Hobi abang apa nih bang? Main layangan bang. Oh, main layangan bang? Nah, sama kayak saya bang. Nih abang inget gak bang tuh yang waktu itu yang main layangan di tanah merah tuh? Iya. Yang ada empang bang. Iya tuh yang ada empang. Iya. Kita ngejongir akhirnya goblok tuh empang. Orang itu bang, Tawa mulu bang itu bang kalau saya bang, bang inget bang. Parah banget itu bang. Sekarang masih zaman layangan ya bang ya? Ya jarang lah. Masih jarang ya bang ya. Terus apa lagi ya? Kelakuan abang, kelakuan emak bapak yang paling gak suka dari abang itu apa bang? Seringan main game, bikin paket habis. Oh no. Paket habis bang. Biasanya kalau paket habis terus mintanya sama siapa bang? Sama baba. Biasanya kalau beli paketan yang berapa bang? Ya yang 7.000 lah. 7.000 ya bang ya? Kalau abang beli paketnya yang berapa bang? Wah, saya bang nih beli paket bang, banyak bang. Kayaknya nggak cukup 2 GB doang bang. Buset, ini dari mana bang? Dari saya bang. Kalau saya kagak ada, saya minta sama emak bang. Oh. Jadi gini bang, kita kembali lagi nih bang di hobi. Jadi tuh abang selain main layangan itu hobinya apa nih bang? Main BT7 bang. Main BT7, BT7 apa tuh bang? Nih, kan ceritanya gini nih. Ini botol, Bang. Ya. Nah, kalau ada genteng pecah, itu ditaruh situ ada sampai 7. Nah, ntar inian abang beresin sampai 7. Ntar yang temen-temennya pada ngumpet. Ntar abang nyari, kalau misalkan nggak ketemu, ntar salah satu ada yang mecahin, abang beresin lagi. Oh, beresin lagi. Waktu itu takutnya penonton nggak pada tahu tuh, Bang. Batu apa? Jadi batu 7 itu apa tuh, Bang? Gimana? Ya, yang disebut Jiong. Oh, jadi gini, Bang, nih. Saat main Jiong, pengalaman apa nih, Bang, yang tak terlupakan? Ya, cerita sedih nih ya. Ya. Kalau lagi lari nih, sangat kencengnya, jatuh sampai bungsut, Bang, ini. Sampai bungsut, Bang? Oh, bisa begitu, Bang? Iya, sangat kencengnya, Bang. Terus, abang pernah dikejar nangis nggak nih? Nyampe nangis, Bang? Iya, pernah, Bang. Pernah, Bang? Saking awal ketemunya. Iya. Kalau ketemu, nangis, Bang. Nangis. Parah banget ya, Bang, ya. Nah, terus selain main Jihong, apa nih, Bang, hobinya, Bang? Main golasin, Bang. Main golasin? Ah. Oh, golasin apa tuh, Bang? Nih, abang nih, sini nih. Ya. Nah, ntar temen abang nih ada yang kayak gini. Ya. Ntar yang jaga ada yang kayak gini, Ya. sampai belakang. Terus ntar abang lewatin dia, kalau kena nanti abang jaga, ntar gantian kayak gitu. Oh, gitu, Bang. Kalau abang hobinya apa nih, Bang, yang paling selain layangan juga, Bang? Saya mah juga hobi main golasin, Bang. Waktu itu nih saya main golasin. Apa paha cewek, Bang? Segini, Bang. Segini, Bang. Nyampe ceweknya jatuh, Bang. Saya kalau ingat tuh, Bang, aduh, Bang, parah banget itu, Bang. Ya, Bang. Yang masih domain, Bang, itu, Bang, sama bapaknya, Bang. Bapaknya nyamperin saya. Pengalaman abang lagi main golasin yang menyedihkan apa, Bang? Oh, yang menyedihkan apa ya, Bang, ya? Oh, saya sih nggak ada, Bang, yang menyedihkan. Nggak ada? Nggak ada. Oh, nggak pernah dijorokin. Pengalaman sendiri, Bang, main golasin sampai dijorokin sampai ke gerbang orang, sampai pohonannya rusak, Bang. Saya tuh paling kesel banget, Bang, sampai dia ngat-ngatin saya syukur-syukurin. Saya langsung ribut, Bang, sama dia, Bang. Ribut tuh? Oh, kalau saya masih di golasin saya nggak pernah ribut, Bang. Kalau saya pernah ribut tuh, Bang, nih waktu itu nih saya lagi main apa ya, Bang, ya? Oh iya, main tendang kaleng, Bang. Kan saya nggak jaga tuh, Bang, teman saya jaga, Bang. Saya ngumpet tuh, Bang. Dia lagi nyari-nyari bocah nih, Bang. Nah, habis itu, apa tuh namanya? Dia ke bawah, sini tuh, Bang. Kan udah kagak ada orangnya, Bang. Sini tuh, Bang. Wah, udah kagak ada orangnya nih. Saya keluar. Saya ngomong kayak gitu, Bang. Pas saya keluar, terus gue kenceng-kencengnya, Bang. Terus kalengnya nggak ada, Bang. Saya, terus apa namanya yang jago itu keluar. Tuh. Oh, ketawa lu, dong gitu, Bang. Habis itu saya langsung aja, Bang, gini. Ah, curang lu. Masa main kayak gitu, Bang, kalengnya di apa namanya? Masa kalengnya dibawa? Terus dia gitu, Bang. Ah, amat. Kayak gitu, Bang. Tahu saya tuh, Bang. Saya tuh kesel banget tuh, Bang. Akhirnya tuh, Bang, saya di situ ribut tuh, Bang. Main ruangan, Bang. Iya, Bang, gitu lah. Terus selain itu apa lagi, Bang? Selain itu ya, Bang. Kalau saya sih yang menyenangkan gitu, Bang. Ngebak, Bang. Bang, ini tuh, Bang, tuh yang ngebak di empang, Bang. Iya. Yang di empang cewek, Bang, empang orang tuh. Yang sampai ubur-ubur sama orang. Iya tuh, ketawa, Bang. Rame-rame sama bocah. Wah, itu, Bang, atau itu kalau ngeliat, Bang, aduh, parah banget itu, Kalau Bang. inget, Bang, sedih banget itu, Bang. Iya, sampai kita mau samain pakai batu, Bang. Iya. Nah, jadi gini, Bang, nih. Abang tuh selain main golasin, hobi itu apa nih, Bang? Main bola, Bang. Oh, main bola. Masih ingat gak, Bang, yang ketika main bola di bawah? Ya. Yang sampai malam, terus akhirnya malam-malam hujan, besok ke banjir, kita nggak jadi bisa main bola. Oh, itu, Bang. Oh, saya ingat. Yang main lapangan bolanya di mana, Bang? Di bawah, Bang, yang Oh, tempang. iya, itu di bawah, di bawah. Oh. Saya ingat tuh. Itu banjir, Bang. Kita lagi mau main bola. Keren, Bang, itu. Iya, emang itu keren emang ya, Bang, ya. Nih, dulu, Bang, saya main bola di situ, Bang. Iya. Ada anak lain, Bang. Ngajakin main bola. Saya lagi saking hausnya tuh, Bang. Iya. Kalau misalkan saya giniin, kalau misalkan kalah, minum air ya. Tuh, Bang, saya airnya menang, Bang. Airnya, Bang, tenggorokan enak juga tuh, Bang. Heeh. Ini waktu itu ngadu sama bocah apa ya, Bang? Bocah STK ya, Bang, ya? Iya, tuh. Iya, yang RT sebelah ya, Bang, ya? Iya. Yang kakinya ada yang ngetrek gitu tuh. Iya. Iya, Bang, ya? Iya. Itu, Yang Bang. menendang bola sampai mencong. Iya. Nah, ini tuh, Bang, itu, Bang, saya tahu mulu, Bang. Emang juga, Bang. Itu, Bang, ya, yang lagi musim panas ya, Bang, ya, lapangan Iya. kering ya? Iya, yang akhir kita bikin lapangan bola tuh. Oh. Yang gangnya dari bambu. Iya. Itu, saya ingat banget tuh, Bang. Sampai kita bikin ayunan juga, Bang, di situ, Bang. Ini bikin ayunan, Bang, yang dorong-dorong. Yang abang itu jatuh ya, Bang. Itu, Bang, aduh kocak banget, Bang. Terus apa lagi, Bang, ya? Kenangan kita ya, Bang, ya. Apa lagi, Bang, ya? Manjat pohon jambu, Bang, yang sampai nyungkep. Oh, yang nyungkep, Bang? Iya. Yang jambu itu, Iya. Yang jambu orang. Iya. Yang sampai ubur-ubur juga tuh. Oh, yang sampai ubur-ubur juga. Ya Allah, lupa nih. Oh, iya, Bang. Iya. Yang itu tuh, yang jambu apa ya? Jambu warna merah, Bang, ya? Iya. Jambu apa? Jambu air, Bang. Iya, jambu air, Bang. Iya. Itulah pengalaman seumuran saya. Itulah yang tadi ceritain. Oke, cukup sampai di sini saja. Sampai jumpa di episode kembali ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iya, jangan lupa ya di like, share, komen, and subscribe. Dadah.